Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Beberapa hari yang lalu, sebagaimana kita semua mengetahui bahwa jalsah untuk ikut serta dalam jalsah jemaat Jerman, saya ikut pergi. Berkenaan dengan itu, beberapa khutbah yang lalu saya telah sampaikan mengenai hal itu, bahwa saya telah jelaskan bahwa bagaimana karunia-karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala kita lihat dalam jalsa dan kita rasakan. Dan selain itu, program yang dibuat oleh jemaat Jerman, di dalam itu pun nampak karunia ilahi, nampak sisi-sisi tentang karunia-karunia ilahi, dan terbuka jalan pertablikan jemaat Jerman. Hendaknya lebih banyak lagi berusaha mengambil faedah dari itu. Jemaat selain Jerman, pada waktu kembali dan pergi ada dua negara Eropa juga yang saya tinggal, yang saya kunjungi, di Belgium dan kembali dari Holland. Kendati di sana singkat sesinggahnya, namun pemandangan-pemandangan karunia Allah nampak. Di Belgium sana saya nginap semalam dan sampai sore, dan sebagian daripada orang-orang yang baru beat dan yang dekat dengan jemaat itu, teman-teman itu, dengan mereka saya berjumpa, saya mulakat, yang di dalamnya ada 17 orang-orang yang ikut serta dalamnya. Kepada mereka juga saya dapat menyatakan sesuatu dalam kunjungan ini. Orang-orang yang sudah dekat dan kepada Allah telah membuka hati mereka, dan kepada mereka Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan taufik untuk baiat. Saya dalam majelis itu memberitahukan kepada mereka bahwa Hazrat Masih Maud alaihissalatu wassalam yang dibangkitkan di saat akhirin ini, itu adalah beliau datang untuk memajukan pekerjaan yang majikan beliau sallallahu alaihi wasallam telah bawa. Dan satu revolusi besar yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah ciptakan, yakni orang-orang bodoh jahil itu mereka sampai kepada batas kebuasan mereka, nilai-nilai kemanusiaan itu beliau perkenalkan kepada mereka. Mereka dijadikan manusia dan kemudian dia dijadikan sebagai orang yang dekat dengan Tuhan, dan mereka menjadi manusia yang bertuhan, dan tujuan hidup mereka, dan tidak hanya sekedar mereka mengenal, bahkan untuk mencapai itu mereka mulai berusaha yang sejati dan mereka mendapatkan standar yang baik, dan mereka mempunyai ikatan yang sedemikian kuat dengan Tuhan sehingga segala sesuatu di dunia ini nampak tidak ada artinya dan tidak ada nampak value. Dan ini agama mereka itu, dunia ini menjadi agama. Dan ini sesuai dengan nubuatan bahwa Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam telah datang ingin ciptakan dalam diri kita. Berkenaan dengan itu, ada seorang yang tadinya saya anggap dia seorang Ahmadi, namun dapat diketahui bahwa dia belum beat, tapi dia sangat dekat dengan Jemaat. Dan sudah ucapan saya habis, dia berdiri. Kurang lebih dia itu dari Maroko, dan dengan nada yang emosional dia mengatakan bahwa hari ini sedang mendengar perkataan Tuhan, saya dengan mendengar itu bahwa orang-orang yang mengimani Hazrat Masih Maud itu adalah menjadikan manusia sebagai manusia yang bertuhan. Saya berjanji bahwa saya pun akan memperbaiki diri saya, dan insyaallah ta'ala saya juga akan menjadi penolong Masih Maud, dan ajaran Islam yang hakiki itu saya akan kembangkan di seluruh dunia, dan saya jadikan seluruh dunia itu menjadi orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia mengatakan bahwa hari ini saya mengumumkan untuk bergabung dengan Jemaat Ahmadiyya. Dan kalau tadinya ada keraguan, maka dengan mendengarkan perkataan Tuhan itu menjadi hilang. Jadi dia mengatakan bahwa ambillah beat saya dan jadikanlah saya, sertakanlah saya dalam penolong Imam Mahdi. Maka dia beat, dan ada 7-8 orang juga yang beat, yang rincian laporannya itu wakil tafsir telah akan sampaikan. Dan walhasil semua orang yang beat itu dengan sangat emosional mereka, dan mereka ada tekad bahwa apapun yang untuk memperbaiki keduniawiannya yaitu perlu, itu yang kami akan lakukan. Dan apa yang kami telah capai itu pun akan kami sampaikan untuk seterusnya. Orang-orang yang beat di situ, di dalamnya ada yang baru beat, ada yang baru datang itu sangat gemar bertabligh. Dan yang paling pertama kali mereka kepada keluarganya dan keluarga kerabatnya mereka bertabligh, dan lama-kelamaan mereka membawanya kepada Islam yang hakiki. Dan dengan karunia Allah Subhanahu wa taala sangat besar sekali di dalam diri mereka gejolak yang dan semangat yang luar biasa terdapat. Di sini saya sebutkan juga bahwa untuk pada Jumat yang lalu ada 3 hari di Belgium juga ada jalsa. Dengan karunia Allah Subhanahu wa taala, Jemaat Ahmadiyah Belgia di dalam hal baiat dan dalam rabetah dan dalam menyampaikan Jemaat Ahmadiyah itu sangat cepat, sangat maju. Pada dasarnya Tuhanlah yang membuka jalan. Di dunia ini telah berhembus angin segar di setiap tempat. Inilah yang kita harus bersyukur ya, bahwa jalan yang Allah Ta'ala bukakan itu kita ambil faedah yang sebanyak-banyaknya dan kita mengurus orang yang baru datang. Dan kita pun juga memberi perhatian kepada perbaikan kita sendiri. Begitu juga sebagaimana setelah katakan kembali di Holland saya menginap di sana, Jalsa Holland pun mulai hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala orang yang ikut serta dalam jalsa itu Allah Subhanahu wa taala anugerahi keberkatan dan mereka dijadikan sebagai pewaris dari doa Hazrat Masih Maud dan dari segala segi jalsa menjadi berberkat. Dan kemudian orang pun ini pun juga lebih dari sebelumnya dari segi tablik dan medan tarbiyat itu menjadi orang yang lebih maju dari sebelumnya. Di sana lebih dari itu di sana banyak orang penentang-penentang Islam terhadap oleh karena itu perlu banyak doa dan perlu kita berusaha semua badan-badan dan jemaat juga hendaknya membuat program yang mantap dan kepada setiap orang hendaknya mereka berusaha untuk menyampaikan amanat ini. Walhasil saya memberitahukan bahwa dalam waktu yang inap yang singkat orang-orang baru beat dalam bahasa, yang berbahasa Arab dan yang dekat dengan jemaat pun saya berjumpa dengan mereka. Ada seorang teman yang dekat dengan jemaat, dia pun juga beat. Sebagaimana saya katakan bahwa Allah telah menghembuskan angin segar di dalam hati mereka. Allah menciptakan ketentraman dan kebenaran Ahmadiyah itu menjadi jelas pada mereka. Ini merupakan kewajiban kita juga bahwa untuk memperoleh berkat dari karunia-karunia itu kita pun juga dari pihak kita pun juga harus berusaha sepenuhnya bahwa seberapa bisa orang itu cepat itu kita bisa tarik kepada Islam yang hakiki. Orang-orang yang datang baru ini gejolak semangatnya mereka itu susah dijelaskan dengan kata-kata. Walhasil dua negara ini saya sebutkan secara singkat dengan karunia Allah Subhanahu wa taala. Di setiap tempat itu berembus hawa udara yang segar, yakni di dalam waktu yang singkat pun juga nampak pemandangan karunia-karunia Ilahi. Dan kemudian orang-orang yang baru beat dengan semangat dan gejolak semangat mereka mengumumkan untuk menyampaikan amanat tabligh Hazrat Masih Maud. Dan jadi revolusi ini dalam detik-detik itu terjadi, nampak terjadi. Mereka datang berbicara dalam saat duduk, terlahir kondisi yang sangat unik. Dan dengan gejolak semangat mereka pergi dari sana dengan karunia Allah Subhanahu wa taala dari karunia dari Allah itu kepada nampak pemandangan pertolongan kepada Hazrat Masih Maud alaihissalatu wassalam dan sisi-sisi baru lahir dari ilham yakni yansur karijalun nuhi ilaihim minas sama yakni untuk menolong engkau seakan tolong jadikan orang-orang yang kami telah turunkan wahyu dari langit. Ya ini pada hakikatnya adalah bahwa kebanyakan dari mereka adalah orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala dalam mencari kebenaran Allah telah menciptakan semangat di dalam diri mereka. Dan kemudian mereka mempunyai kontak dengan jemaat dan Ahmadiyah dan hakiki Islam ajaran-ajarannya itu Allah telah tancapkan. Kini ulama ingin betapapun mereka kerasnya berusaha hati-hati yang Tuhan telah bersihkan dan telah cenderungkan itu dengan kerakusan mereka dengan takut kepada kerakusan mereka kebenaran yang telah dianugerahi kebenaran itu tidak mungkin mereka tidak akan memperlihatkan kelemahan lagi. Pada hari-hari yang lalu saya melihat dalam laporan bahwa dari Kamerun di sana dikatakan bahwa mubalik reso tablik kita di sana yang diberikan amanat dari Nigeria, dan di sana yang bahasa Perancis dan bahasa Inggris itu jemaat sangat maju sekali. Dengan karunia Allah Subhanahu wa taala, perentang jemaat, ulama-ulama di sana, kiai di sebagian dari Pakistan, dari tablighi jemaat, dan ada mereka terbakar dengan kebencian mereka. Jadi ada satu grup tablighi jemaat itu dengan menyatu dengan kiai-kiai di sana. Mereka datang pada tanggal 29 Mei dan dia datang di Baitul Huda, dan orang-orang itu mencaci maki jemaat, dan kepada orang-orang jemaat pun juga mereka kepung. Maka orang-orang jemaat mengatakan bahwa kalau mau sholat, sholatlah, kalau tidak pergilah dari sini, kami tidak mau mendengar caci makian kalian. Maka orang itu pergi dari sana. Namun ada 7 km ada masjid kita yang kedua, Baitul Salam, yang pada tahun ini telah dibuka. Dia di situ, mereka sampai di sana, dan pada waktu itu jemaat di sana, yaitu orang-orang yang dekat di sana, ada Jalsa Salana di satu tempat di sana. Mereka pergi orang-orang ke sana untuk jalsa. Maka ada beberapa orang yang sisa yang tinggal di sana. Maka mereka itu ditakut-takuti dan disuruh. Namun mereka tidak mau mendengar perkataan mullah itu, dan mereka mengatakan, ya kami tidak. Mereka ikut, ulama-ulama di sana pun juga ikut serta. Nah, oleh karena itu dia tidak bisa melakukan apa-apa. Jadi ulama-ulama itu membawa Quran dan pelang yang ada di luar itu pun juga mereka bawa pergi. Walhasil ketika orang-orang kita itu kembali, dan kemudian mereka mengadakan kontak dengan aparat, dan aparat di sana mereka mengatakan kepada aparat di sana bahwa ini bukan Islam, mereka menentang negara, macam-macam kata-kata mereka. Tapi kita mengadakan kontak dengan para aparat di sana, dan dengan sangat obser yang aparat yang tinggi, bahkan DPO dari daerah itu pun kita yang merupakan administrator. Dia ketika pembukaan masjid yang kita panggil, dan ketika sampai di urusan itu, dan kalau dia datang lagi beritahukanlah kepada saya, dan saya akan amankan. Walhasil orang-orang ini berusaha di setiap tempat, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengembuskan angin yang dimanapun ada beat, dan di dalam hati mereka itu terlahir semangat dan gejolak yang luar biasa. Jadi orang-orang ini yang dikatakan, ini orang-orang yang tinggal di Afrika, yang dari segi keduniawian, pendidikan dunia tidak begitu tinggi, tapi hati mereka telah dipenuhi dengan nur keyakinan. Mereka teguh dalam keimanan. Dia tidak bisa dikecoh dengan ulama-ulama, dan menjauhkan manusia dari iman merupakan pekerjaan setan. Dan inilah yang mereka katakan bahwa hamba engkau yang bersih tidak akan saya jerumuskan, namun yang lainnya saya akan jerumuskan dari segala jalan, setiap jalan. Jadi orang yang menjerumuskan itu akan terus dia lakukan, tapi orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala dia mempunyai ikatan yang murni dengan Tuhan, yang tulus, yang telah diperlihatkan jalan oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka telah menjadi hamba yang saleh, maka insya Allah mereka itu akan tetap tegak dalam imannya. Dan inilah yang nampak kepada kita di setiap tempat. Saya beberapa peristiwa saya akan sampaikan bahwa bagaimana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan petunjuk kepada orang, Dan bahkan dengan cara yang sangat mengherankan Allah beri petunjuk. Dari Hindustan ada seorang beat di Hindustan, dia seorang sepuh kepimpinan satu daerah. Dia mengajarkan saya doa katanya dalam mimpi. Katanya doa itu dibaca, sudah setahun diajarkan tapi dia tidak baca. Jadi 3 hari dia berdoa kepada Tuhan dan bahwa perlihatkanlah kepada saya jalan yang lurus. Maka 3-4 hari saya melihat dalam mimpi saya berada di puncak gunung dan ada lagi puncak yang lain. Dari saya meloncat dari puncak yang satu ke puncak yang lain. Pada saat itu ada kera keluar, satu kera keluar di sebelah kiri, sedangkan yang lain itu langsung menerkam saya. Maka satu bentuk sesuatu yang besar itu dengan sangat satu kekuatan dia memisahkan saya dengan kera itu. Jadi dia menyelamatkan saya. Maka saya bangun dari mimpi itu dan saya heran apa mimpi ini. Maka beberapa yang lalu saya mempunyai kontak dengan Jemaat Ahmadiyya dan saya diberitakan informasi mengenai Jemaat, dan setelah membaca beberapa buku saya masuk ke dalam Jemaat Ahmadiyya. Sesudah itu saya mengetahui tawil dari mimpi ini, bahwa sesuai dengan mimpi bahwa ulama yang hancur pada saat ini adalah kera, dan Jemaat Ahmadiyah lah yang menyelamatkan saya dari itu. Kemudian di Indonesia ada satu teman juga, dia beat beberapa tahun yang lalu, tetapi dia mengatakan bahwa satu kali saya sakit di rumah sakit tentara, dan maka ketika saya sadar saya melihat kasab bahwa ada televisi yang besar, itu layar televisi itu mengkilat dan tertulis bahasa Arab di dalamnya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sesudah itu di dalam ada Al-Quran dan hadis, dan berkali-kali secara dan kemudian itu terlihat secara berulang. Jadi janganlah mati sebelum kamu muslim, dan tertulis juga bahwa kehidupan manusia adalah seperti kitab terbuka dalam kehidupan, dan sesudah wafat itu akan menjadi tertutup dan kemudian kembali akan dibuka lagi. Dengan kata-kata ini saya itu Wewel namanya, dia sangat gelisah. Dan kata-katanya adalah bahwa sebelum Islam jangan kamu meninggal. Saya ini adalah Islam, namun kenapa ini diperlihatkan? Jadi sesudah dia sehat, dia membaca banyak kitab Jemaat, dia membaca satu hadis yang di dalamnya tertulis bahwa disebutkan tentang 72 golongan dan satu kelompok yang benar. Maka dia mulai mencari ahli sunnah wal jamaah, dan ketika dia berjumpa dengan kiainya maka dia pasti menanyakan, dan jawabannya adalah bahwa kamilah ahli sunnah wal jamaah, tapi secara hati orang ini dari segi hati dia tidak mau menerima. Akhirnya dia mencari golongan itu namun tidak berjumpa. Akhirnya ketika dia pergi ke Mekah, maka di sana pun juga dia dengan golongan ahli sunnah dia tidak dapat. Pada tahun 1998 dia pensiun, dan sudah itu dia beat, dan kemudian dia menjelaskan tentang kegelisahannya. Dan apa katanya yang saya tidak bisa pahami. Kemudian dia memberitahukan bahwa perlu jemaat, bahwa ada satu jemaat hendaknya, dan ada satu imam, dan kemudian ada pengikutnya juga. Dan kemudian dengan menjelaskan bahwa kemudian punya kontak dengan jemaat, akhirnya bahwa imam juga hendaknya, bahwa secara internasional, dan pengikutnya pun mengikutinya secara sempurna. Dan ketika seorang Ahmadi memberitahukan kepadanya bahwa di zaman ini ada satu jemaat yang satu imamnya, dan itu hanya jemaat Ahmadiyya, dan imamnya adalah dan itu adalah khalifah daripada Mirza Ghulam Ahmad, pendiri jemaat Ahmadiyah. Jadi orang itu Wili Sahib itu menurut mereka dia menganggap orang-orang Ahmadi memperlihatkan kebenarannya bahwa Mirza Ghulam Ahmad dia satu-satunya yang pada zaman ini mendakwakan diri sebagai Imam Mahdi. Sesudah itu hari demi hari orang ini mengatakan terus maju ke dalam keimanannya, dan akhirnya dia beat. Dan sudah beat dia sangat maju dalam medan pertabligan dan sangat gemar sekali dalam bertablik, dan Al-Mubalik kita melaporkan bahwa sehingga sampai kepada tingkat kegilaan, dan ada dengan perantaraan dia pun ada jemaat-jemaat yang berdiri. Kemudian Amir Jemaat Gambia menulis bahwa Upper River, satu tempat itu ada tempat namanya Sari Mahmud. Di sana ada masjid kita, di mana orang Ahmadi dan Ghair Ahmadi sama-sama sholat. Ada tempat seorang Ahmadi membangun masjidnya yang baru, dan di sana orang Ahmadi ini ingin sholat di sana, maka dia pergi untuk memotong kayu. Sebelum ke Jumatan dia tidur, maka dia pergi ke dalam mimpi itu, dia melihat dirinya pergi ke Masjid Ahmadiyah. Jadi masjid yang kamu tinggalkan itu adalah lebih dekat dengan di sisi Allah. Jadi dia pergi ke masjid Ghair Ahmadi, dan diperlihatkan dalam mimpi bahwa masjid yang kamu tinggalkan, yakni masjid Ahmadiyah, itu menurut pandangan Allah lebih diterima di sisi Allah, dan masjid yang kamu pergi itu tidak diterima. Dia pergi ke masjid Ahmadiyah, dan dia memperdengarkan mimpinya, dan dia mengatakan bahwa kini terbuka hakikat itu kepada saya, dan bahwa Ahmadiyah itu adalah benar. Dan dengan mengatakan ini dia masuk ke dalam jemaat, dan dia sebagai jemaat yang mukhlis. Dari jemaat di Gambia menulis, Amir Sahab menulis bahwa di sana ada satu kampung bernama Pinda. Di sana ada seorang melihat dalam mimpi bahwa ada orang yang putih, dia menggunakan pakaian Pakistan. Dia mengatakan, orang ini bertanya, siapa orang ini? Orangnya adalah datang dari Qadiani, dan Mahdi yang datang pada zaman ini adalah bersamanya. Jadi Samba Sab tidak mengetahui Qadiani itu di mana, dan dalam mimpi bahwa matahari dan bulan pergi ke Maghrib, dan ini merupakan tanda dari Allah. Ketika Samba Sahib itu sampai di Praniti Town, dia melihat Amir Jemaat Gambia. Dia mengatakan bahwa orang yang diperlihatkan dalam mimpi itu memperkenalkan, dan disitulah dia beat. Dan sebelum beat, Samba Said itu tadinya menjalani kehidupan yang musyrik, dan setelah dia beat dia sholat 5 waktu dan sangat maju dalam pemberian candah dan melewati kehidupan yang suci. Kemudian seorang Ramadan Sahib itu dia datang di rumah misi kita. Dia mengatakan bahwa saya ingin ikut serta dalam jemaat Tuhan. Maka mubalik kita mengatakan bahwa bahkan Mahmud Syahid yang syahid, beliau berada di Tanzania pada saat itu. Ini beliau yang menjelaskan. Beliau mengatakan bahwa Tuhan ingin memperkenal dengan jemaat atau datang. Saya telah dibimbing lewat mimpi. Oleh karena itu saya telah memutuskan bahwa saya pasti akan beat. Dia memberitahukan bahwa dia sendiri yang minta petunjuk kepada Tuhan, bahwa di dalam mimpi ada 3 kali saya diperlihatkan Masjid Jemaat Ahmadiyya, dan terakhirnya saya berada di puncak, ada di mana ada nur dan nur semata. Dan orang yang mencegah saya dari Ahmadiyya itu sangat di bawah, dan akhirnya dia mengisi formulir dan dia mulai juga membayar canda, dan dia mengatakan di mana saya ingin sampai itu telah sampai saya di sana. Dari Aljazair, Muhammad Rabi Sahib, dari sejak 1 tahun dia melihat MTA. Pertama dia mendengar wafat Masih, dan kemudian setelah mendengar keterangan waktu ketika dia setelah istilah dia melihat dia Mustafa Sabit, dan di dalam sebuah masjid dia mengatakan, bagaimana kamu mengetahui bahwa dengan istikharah saya telah menunggu Imam Mahdi dan saya ingin saya senang bersamanya. Dan ada akibat dari Ahmadiyya, ada juga yang meninggalkannya, dan saya tidak menghiraukan itu, hanya saya menginginkan keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dia minta untuk beat. Dari Zimbabwe, Mubalik kita menulis bahwa di sana para pemuda, pimpinan pemuda itu dia beat sebelum dia tadinya menjadi pimpinan Kristen. Jadi untuk baptis itu telah menetapkan hari, maka tiba-tiba padrinya itu sakit, maka ditentukan juga hari kedua, maka pendetanya itu sakit, dan ketika ditetapkan maka bisa demikian rupa hujan lebat sehingga tidak ada yang bisa datang ke sana. Maka dia melihat pertemuan dan Hazrat Masih Maud berdiri dan dia memanggil orang itu, maka pemuda itu berusaha ke tempat masjid itu tapi tidak bisa sampai. Maka pada saat itu dia meninggalkan Kristen. Maka sebelum beat, pemuda itu melihat mimpi bahwa di sebuah badannya itu berada di dalam lumpur, tenggelam ke dalam lumpur. Dia seorang menarik dia dari lumpur itu, dan maka Mubalik kita menanyakan kepadanya bahwa kamu ingat siapa yang mengeluarkan kamu dari lumpur itu? Dia mengatakan ya, bahwa ketika diperlihatkan gambar Hazrat Masih Maud bahwa inilah wajah yang mengeluarkan saya dari lumpur itu, dari kubangan itu. Dari Burkina Faso ada Mubalik kita menulis bahwa ada dari kampung, ada seorang yang umurnya 85 tahun dia beat. Setelah beat dia mengatakan, sebelumnya saya melihat dalam mimpi bahwa Adam alaihissalam itu turun, terimalah itu. Jadi kemudian saya berjumpa lagi dengan orang itu bahwa Adam alaihissalam itu turun, terimalah itu. Yang rinciannya Hazrat Masih Maud alaihissalam, beliau bea di tangan Hazrat Masih Maud, dan Hazrat Masih Maud pun namanya juga adalah Adam. Sesudah itu beliau tablik kepada keluarganya, dan ada 100 orang yang ikut serta dalam jemaat. Kemudian ala Sahid itu saya melihat dalam mimpi bahwa Imam Mahdi dan jemaat beliau berjalan di atas air. Saya minta bahwa saya supaya bisa berteman dengan orang itu, saya kembalinya, saya akan menemaninya. Sudah itu saya mencari di Sufism tapi tidak memperoleh ketentraman. Mimpi saya tentu bukan sufi, kendati demikian orang itu menekankan bahwa itulah yang dilihat dalam mimpi. Maka di rumah saya melihat berbagai TV, maka saya mendapatkan MT Al-Arabiyah, dan saya heran saya melihat orang itu dalam mimpi di dalam layar televisi itu yang berjalan di atas air, dan itu adalah Imam Mahdi. Dan itu pada saat itulah saya melihat, jadi orang-orang yang telah diperlihatkan mimpi oleh Allah itu pun dan diperlihatkan mimpi. Ini Tuhan ingin memberitahukan bahwa sesudah Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam, sistem khilafat itu adalah merupakan kelanjutan dari Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Portonowo dari Benin, Mubalik kita menulis bahwa di rumah kami ada Latifah, nama seorang perempuan. Dia tinggal sebagai pembantu di sana, dan beberapa hari dia sakit. Dan 2-3 minggu dia libur, dan kemudian ketika jalsah itu dekat-dekatnya, dia datang untuk bekerja, dan dia memberitahukan bahwa 2-3 kali saya melihat dalam mimpi ketika sakit itu, dan itu sangat bagus kesannya. Dan dalam mimpi itu saya berdoa dalam keadaan sakit itu dalam mimpi, dan sebabnya adalah bahwa pada saat sakit saya terus dan saya berdoa kepada Allah, wahai Tuhan, hindarilah saya dan selamatkanlah saya dan anak saya dari sakit panas ini, dan mewafatkanlah saya dalam keadaan lurus. Maka pada satu kali saya melihat dalam mimpi kamar saya bersinar dan sepenuhnya nur, dan saya takut dalam mimpi itu bahwa ada seorang yang bersih menggunakan pagri, dan itu yang zahir di hadapan kata, dan dia memanggil saya. Ketika pemandangan itu hilang, maka 3 hari 4 hari kemudian saya melihat pemandangan itu lagi, dan ada satu orang besar yang wajah yang bersih datang masuk ke rumah saya, dan dia memegang tangan orang dan berbicara. Dan di sana banyak orang yang hitam, dan berbagai generasi etnis ada di situ, dan mengulangi kata-katanya. Dan kemudian dia berdiri, dan berkenaan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia berbicara. Dan ketika perempuan ini datang dan mendengarkan mimpinya, maka istri Murabbi Sahib, ketika itu jalsah UK itu ada beat internasional pada saat itu, maka dia mengatakan, saya katakan kepadanya bahwa saya tidak mendengar mimpi, waktu untuk mendengar mimpi kamu. Oleh karena itu, apa yang kamu ceritakan tadi itu, mari datang ke masjid. Walhasil perempuan ini dengan istri mubalik kita datang ke masjid, dan pemandangannya dia dalam mimpi, dia berkali-kali dia memukul lutut istri mubalik. Dia mengatakan, inilah yang saya lihat dalam mimpi. Dia mengatakan, Amamah, inilah yang saya lihat dalam mimpi. Ketika mulai beat internasional, maka di tenda yang putih, ini peristiwa 2 tahun yang lalu ketika sama aku, maka waktu itu inilah katanya orang itu yang saya lihat dalam mimpi. Dan dia masuk ke dalam tempat yang putih, yakni tenda itu pun putih. Jadi orang itu sangat gembira ketika beat, dan dengan sangat tentram dia mendengar mimpi itu. Maka Murabbi Sahib memberikan pengertian padanya bahwa Allah telah memberikan bimbingan kepada kamu dengan sangat jelas. Oleh karena itu, masuklah ke dalam jemaat Imam Mahdi, dan inilah pemecahan dari semua permasalahan kamu. Karena Tuhan, Khalifah Tuhan sendiri yang memanggil kamu kepadanya. Maka dia mengatakan, saya kendati ketika kembali ke rumah, saya memberitahukan bapaknya. Bapaknya sangat marah bahwa apakah kamu itu diciptakan untuk itu, kamu jauh dari agama ibu bapak kamu. Walhasil satu hari dia datang dan dia menangis, dan dia kuzur katanya, datang dalam mimpi saya. Jadi Khalifah, dia lihat dalam mimpi bahwa saya memberitahukan kepada saya Muhammad bahwa datanglah saya. Saya ini sallallahu alaihi wasallam, di dalam itulah keselamatan kamu. Oleh karena itu saya sangat takut bahwa bagaimana nanti wafat kematian itu mencengkeram saya. Oleh karena itu saya memutuskan bahwa saya masuk ke dalam jemaat, dan bapak saya tidak akan menyelamatkan saya dari azab kubur. Maka dia beat dengan hati yang tulus, dan dari gajinya dia mulai memberikan candah juga. Allah Subhanahu wa Ta'ala peristiwa-peristiwa masukkan kebenaran dan ini dalam hati tidak terhitung. Insya Allah jalsa akan datang, di sana pun kalian akan mendengar karunia-karunia Allah, kalian akan lihat hujan karunia itu, tapi bagaimana kita akan mengambilnya pada tahun yang berikut yang berjalan pun juga, supaya orang-orang yang baru datang untuk keteguhan iman mereka pun kita berdoa kepada Allah, dan karunia-karunia hadiah-hadiah Allah Subhanahu wa Ta'ala pun kita raih, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya dengan karunia-Nya memperlihatkan jalan kebenaran kepada kita, dan kemudian Dia pun menegakkan kita juga di dalamnya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala terus memperlihatkan pemandangan daripada karunia-Nya ini, dan kepada semua, dan kepada yang baru datang pun juga dianugerahi keteguhan. Jadi Allah yang orang-orang yang menurut buruk sangka mereka bahwa mereka ingin menjauh, ingin menjadikan buruk sangka kepada orang-orang, dan ingin saya sampaikan dalam kata-kata Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam. Di satu tempat beliau bersabda, wahai orang yang mendengar bangkitlah, dan orang yang tidur bangunlah. Ini saat revolusi besar, ini bukan saat nangis dan tidur, ini adalah saat khusyuk, dan bukan saat untuk mencaci maki. Berdoalah supaya Tuhan memberikan mata kepada kalian, supaya kamu bisa melihat kegelapan yang sekarang, dan kamu bisa melihat nur yang rahmat ilahi datang sudah siapkan untuk menjauhkan kegelapan itu. Bangunlah tengah malam dan mintalah petunjuk kepadanya, dan untuk menghapuskan jemaat ini janganlah berdoa buruk, dan janganlah membuat perencanaan, dan Tuhan tidak akan mengikuti keinginan kamu. Dia akan menzahirkan kebodohan kalian dan akan menolong hambanya, dan pohon ini tidak akan dia patahkan yang dia telah tanam dengan tangannya. Apakah kamu bisa mencabut pohon ini yang buahnya Tuhan sendiri yang memberikannya? Jadi Tuhan yang Arhamur Rahimin, bagaimana mungkin dia bisa mencabut pohon ini? Mudah-mudahan Allah orang-orang itu dapat memahami akan amanat ini, dianugerahi taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memahami amanat ini. Ada beberapa jenazah yang saya akan sholatkan setelah Jumat. Pertama adalah Dr. Sayyid Faruk Ahmad Sahib, Sayyid Mahyudin Ahmad dari India. Beliau tinggal di Birmingham pada 6 Juli. Beliau wafat, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beliau sesudah memperoleh gelar dokter pada tahun 1998. Beliau datang ke UK dan tinggal di... Beliau seorang yang sederhana dan seorang dai yang sangat semangat, dan banyak kesempatan untuk memasukkan orang ke dalam jemaat, dan kini sebagai Zaim Ansarullah, dan beliau memperoleh dan dalam pengorbanan harta pun juga beliau selalu mengambil bagian. Dan pada waktu mendekat, selain di Birmingham itu banyak ada lagi masjid yang beliau bangun. Beliau seorang musi, dan pada tanggal 18 Mei ketika terjadi beliau syahid, Jadi semua keluarganya itu adalah syahid, sangat mukhlis. Mudah-mudahan Allah meninggikan derajat beliau. Kemudian yang kedua, jenazah Mukarramah Siddiqah Sahibah, yang adalah istri daripada seorang dari Sialkot, dan ada seorang anaknya Rana Suad Ahmad, adalah mubalik yang bekerja di Markaziyah pusat. Pada tanggal 21 Maret beliau wafat dalam umur 97 tahun. Beliau adalah guru. Beliau banyak ujian-ujian, tapi banyak beliau memperlihatkan keteguhan. Beliau mempunyai keikhlasan yang luar biasa terhadap jemaat, dan beliau seorang yang teratur dalam sholat dan dalam canda dan pardah. Beliau sangat berpegang, dan beliau juga musyah. Dan yang ketiga adalah Aziz Ahmad Sahib dari Talpur, dari Hyderabad. Beliau tinggal di Australia. Pada tanggal 2 Juni di hadapan rumahnya, dia ketika menyeberangi jalan, dia umurnya adalah 32 tahun. Bapaknya lama menjadi Amir Jemaat Hyderabad. Beliau sebagai lektor di universitas, dan beberapa tahun itu tinggal, dan kemudian datang ke Australia, dan di sini pun juga beliau bekerja di satu perusahaan pekerjaan sebagai network. Dan di Pakistan pun juga beliau memperoleh taufik untuk bekerja dan sebagai sadar yang sangat bagus. Pada tahun 1992, pada saat ada 22 orang yang dipenjarakan, dia pun juga ikut serta. Dan akibat dari itu, ketika datang ke pengadilan, maka kadang-kadang orang-orang polisi, dan beliau senantiasa seorang ansor yang senior, beliau didudukkan di situ. Satu kali seorang hakim mengatakan kepada dia bahwa saya akan bebaskan dengan jaminan. Maka bapaknya sangat mukhlis, dia mengatakan ada 22 orang yang adalah anak saya, kalau Tuhan bebaskanlah semuanya atau. Jadi beliau sangat setia terhadap jemaat. Sesudah dibebaskan, ada tiga hudam. Ada beliau terus bawa sampai 3 tahun 3 hudam yang sidang itu. Kemudian pada tahun 1999 beliau pergi ke Australia. Beliau sebagai sekretari umur Rama dan sebagai general sekretari. Beliau adalah member yang sangat aktif dalam masjid. Beliau ketika kembali, maka beliau wafat di jalan. Ketika menyeberangi jalan, beliau seorang yang sangat setia, dan apa yang diserahkan dari pihak jemaat beliau kerjakan dengan sangat tekun. Kewafatan beliau pun juga, beliau wafat pada saat berkhidmat kepada jemaat, dan ini merupakan kehormatan besar. Beliau seorang yang sangat bersopan santun, dan seorang yang secara sembunyi-sembunyi membantu orang lain, dan beliau menerima orang, dan beliau menghormati setiap orang, khususnya para pengurus. Beliau sangat hormati. Beliau seorang musi. Mudah-mudahan Allah meninggikan derajat beliau. Dari keluarganya ada seorang keluarga, istri dan 3 anak, dan semua jenazahnya insya Allah saya akan bacakan, solatkan setelah solat Jumat. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.